Assalamu aleykum. Haray mi hiwrike mo kala innde mum e yettoore mum e ko waawata wonde o saa'i ɗo. Haray ko min Astou la Guinéenne woni ko hewti ɗo hannde o chaîne men wi'eteeɗo Sen Guinée TV. Haray ko ɓe artiste ɓe men wonɓe ɗo, jooni mi accay mo ben maɓɓe présento annden. Assalamu aleykum. Aleykum salam wa rahmatullah. Ok, ici c'est FSKZ, comme vous le savez. Min ko, en principe, je suis Flingo. E élément ɓe luttuɓe ɓen kadi au total ko men nayo. C'est plus qu'une famille, quoi. Je vous laisse, eux-mêmes, ils vont se présenter. Ok. Yeah, Teti Tangoan, call me Zion, from FSKZ, Dimidi Dancehall, yeah, Ñaadi Ñaas. Voilà. Ok, en arta e o frère jo men ɗo. Haray frère, hiɗa waawi ittude masque ma o. Ok, this is a Fresh Cartel, HDM, Prési HDM, FSKZ fop. Salmina on taw, après mi artoyay kadi. I am Eska, mi salmini to fof to, mi accaali gooto ma o, ma o quoi. Toujours, min e debba on aray len har ba quoi, ay ka. Ok. Jooni haray en artay e o frère jo man ɗo fii lanndagol ɓe ko honde ɓe fuɗɗi fii art on. Haray ko honno yiiruɗon fii gila fuɗɗiɗon ko e ko honde kadi fuɗɗiɗon fii affaire musique on gal? Yo, fii affaire musique on moom, ko min ta ça date de longtemps quoi. Parce que hannde hannde on venait de chemins différents menen ɗo fop. Mais on est devenu plus que des potes et des frères de sang. Parce que hannde hannde ko menen revidata, ko menen waddata piiji ɗin. Ça depuis 2017. Haa wen wonde menen ɗo, alhamdulillah kadi, surtout meɗe weltani famɓe ɓen. Ɓay sa nani FSKZ no ɗo, ko Allah e maɓɓe. Si mi yimi, kamɓe kiifata. Haray non ɗo min, ko mi haali o, mi jalay quoi, parce que si mi miijitike no min fuɗɗi. Meɗen anndi hara a welti ko ɗum waɗi, ala c'est ça, c'est ça. Parce que si mi miijitike gila min fuɗɗi wonande, lui, il peut témoigner. Eh, Zion. Yeah. Yo, man, take me to Yeah, man. Wonaa kin fuɗɗaade. Wonaa kin fuɗɗa, ça fait des années quoi. Menen ɗo be mun ko feere uri, parce que min fof nano kun gootum men iwi, ko men iwi quoi. Parce que min si mi ndaaro fon, woɓɓe sikka min ko Telimile on kanon, kono ɗum ma ko pita woni ko amen. Kono non, non, ko amen tigi tigi, min ko Telimile quoi. O ɗo kadi ko mo Labe. E ko itti ɓen to kadi ko ɓe, oɗa ko mo Sangari yawto ko mo Mamu. Donc, e men fotti ɗo quoi. Ko ɗum men yii ɗo kay, ko haldi fotti tun tan. Haldi fotti quoi, puis men Ah, kono ok. Min duñira kadi ko tiiɗi quoi. Ok, jooni haray ko honno yiiruɗon fii art on dal, c'est bien ou? Ah, c'est très bien, nani min nata quoi. Ɗon anndi huunde kala ko jokkuɗa ko aduna ɗo, ko ma tun courage oɗa, ɓeyda courage on quoi. Kono. Bon, musique on min ko min nata, art on no weli men. Donc, meɗen suɓi ɗum non, meɗen anndi huunde, ɗo ya suɓaande huunde, ko ma nde wona e ma kadi, au fait. Ko bon, ɗon kadi, ko Si huunde wona e ma, sa inni a force, no hay to sa inni a moroto sukunu, tawi faamu tun ay goreejo ma na sukunu goto. Fotata sukunu, a inni a moroto ko mori, ɓoru hoore waɗay. Merci, ay ka. Donc, menen musique on ko ɓaano e amen, menen kadi meɗen e mum. Ene fini weeti wo men jonna e buy fiyo men réussiru dans la musique, mais faamu tun, si moƴƴay walla si moƴƴata, ɗum non ko e junngo Allah woni. Ay ka. Ɓaano na min tun woodi ɗo. Oɗo ka mecca mo wooda ko yewtuma sa. Jooni haray ko mi lanndoto ma, affaire musique on gila naatuɗon e mum, mawɓe mon ɓen haray no soutenude on fii mum ka, haray ko honno affaire o woni e yaade? Ɗon kadi minnete kadi anndi inna e mawɓe men ngon ton ɓe jaɓata quoi. Mais sari o fof mi tawi hiɗa yaade e mum, ɗa évolude e mum, jamanu ɗuma e mum kadi. Toujours kamɓe kadi ɓe tawi hannde kadi ko ma hannde kadi ɓe courage ma quoi, ɓe nama jooni goma quoi. Parce que wonde ko jokkuɗa ko ma gomande, si réussira. Ay ka, a wata jokkude ɗo wunde, a gomande, a hoolaki hoore ma. Jamais ɗa yara yeeso. Aɗa toujours hiɗa anndi ko ɓaawo wonirta quoi. Awa, hara on anndintinay lan tun innde fii ɗuma groupe mon, parce que min, mi ronku nanngude innde nde. Mi ronku nanngude innde groupe on tigi tigi ko FSKZ quoi. En fait, c'est composé hakkunde innde amen nden menen nayo, min ko Cartel, oɗo ko SK, oɗo ko Flingo, oɗa ko Zion. Donc, ko ɗum ɗon men composé quoi, men waɗi comme innde groupe. Men tawi si men ƴettoyal ko woɗɗiti, a faami ka? Il faut être naturel quoi, tu vois. C'est normal. Jooni haray ko honto e honto o men musi waɗugol concert nokku goo? Non, ɗum non men musi wona innugol une fois, plusieurs fois même. Men waɗi wono concert ji appui, en plus, men waɗi kadi concert libre. Donc hannde, si a nodda yimɓe ɓen, a sattinanta ɓe taw. Hay ɗum si tawi ɗa naati tun ko marché neeɓaali, wa en fait ko yimɓe ɗaɓɓuɗa. Wona ko jama on sikkata, wa tu vis une belle vie ou bien le truc. Non, non. Fenndo ko innde men ɗaɓɓi. Parce que ɗon anndi hannde ko innde ɓuri sattude heɓugol ɗo. Ah, menen non, Min mi hinna e piiji goto. On a organisé des concerts à payer, mais quand même, yimɓe ɓen ɓe nootino moƴƴa moƴƴa. Men anduno ñande jakko min woni ko waɗde yawitaaka quoi. Oy ga. Alhamdulillah. Ok, jooni haray fii ɗuma on. On no wiyantela. Mais mi yeggitay to, jooni jara miɗo wola innde groupe mon on. Jara miɗo wola innde groupe mon, parce que min mi ronku nanngude. Non, t'inquiète, t'inquiète. Bon, haray jooni ko honɗum woni projet mon on, parce que e o saa'i on ko fewndiiɗo affaire corona on, jooni haray ko honɗum woni projet mon on? Bon, ni ka corona ɗo, meɗen mari projet ji pas mal, mais faamu tun, c'est en cours quoi. A faami, fus waɗaali taw. Mais en même temps kadi meɗen waɗi featuring fii son corona on, sensibilisugol jama on yo ɓe heƴu ko maɓɓe, ɓe sooda juuɗe maɓɓe ɗen, ɓe waɗa masque ji ɗin, parce que ɗa anndi ko ɗum quoi. Ma ɗum buyno ala ɗo, ɓe nama police ɓen si ɓe nangi ma ni e ni. Mais au fait, ɓen ɗon ko ɓe woniri ɗo ko fii nafa men enen quoi. Parce que corona on ko hakkunde men woni circulde. Donc, il y a des cas communautaires, sa waɗi masque on, ɗum ɗon dandata ma, mais kadi Allah wawata ma dandude en, au fait. A faami, mais ɗum ɗon a protégé tun au cas où quoi, on ne sait jamais. Yes, sir. Ok, jooni haray ɓay miɗo anndi fewndo ɗo haray projet dal, ni fii affaire corona on no kali buy, haray ala projet mo trasuɗon dal, ni. Ouais. Non, c'est même pas ça quoi. Donc anndi, onon tigi tawi meɗen watti masque, hay si men hiɗa men obligea, parce que c'est ko fii santé on quoi. Ah, donc anndi men innata nanngaaka, piiji buy no nannga, kono ɗon anndi ko mboddi suuɗin nin daɗi. Hannde hannde on peut pas venir un seul coup, men inna tan, mi waɗi ɗum ɗo, ɗum ɗo, ko leyta men gollirta. En plus kadi, men anndi yimɓe on ɓen ɓaawa men, mi wata ɓe hersirde. Anndi ñalaande ko woɗɗunde woodi quoi, kono nde hotta ara. Haray toujours meɗen taññini kadi, en plus, o confinement o yeeɗo ɗuytike seeɗa. Même dans un mois rek, men balansana on goɗɗo yon, parce que fenɗo meɗen bosude e ɗum ɗon. Ah, d'accord, donc c'est bien. Jooni haray ko honɗum, parce que temps ɗuuɗa, jooni haray en waɗay fii waynitagol ngol, ko honɗum wi'oton yimɓe ɓen, fansuɓe mon ɓen, haray ko honɗum wi'oton ɓe? Ya, ya, ya. Big up à tous nos téléspectateurs, nos encourageurs. Ko parce que, ko sabu ɓen ɗon, c'est grâce à vous on ira à la hauteur, quoi. Haray, mi weltanii ɓe. Inchallah, menen kadi, min décevata ɓe, quoi. Ko mo woni ko arde, kamɓe tigi bettay ɓe, quoi, inchallah. No arde. Wagwan. Non, min ko piyu ngootu, woto muusu haa ɓe yeggita ko menen woni ɗon. Sabu no hannde hannde golle ɗen si tawi ɗe welay ko maa ɗe muusa. Alaa findo tun tawi no weli goy. Ko si muusi a dooli an kadi waɗa wa tu t'imposes e nder ko hiɗuɗaa kon, c'est la musique. Ah, in hannde hannde c'est notre destin à tous quoi. Parce que menen ko ɗum ɗon men suuɓi et on espère feeñugol e nder musique, men waɗa menen kadi temps amen on quoi. Ay ga maximum de big up à nos fans. Ya man Blexin, tant qu'on a l'espoir, ça va aller, hey. Allez, allez, non, on va y arriver. On va y arriver. Tant qu'on a l'espoir, ça va aller, yow. Allez, allez, non, on va y arriver. FSKZ, Dimedi Vibes, Nyadi Nyas. Ka. Jooni. Yes, I. Oh, bon, je vous invite kadi, aron ka page amen, parce que min udditi page neeɓaali. Min faala évoluer piyo ko seeɗa seeɗa, parce que goɗɗo wata mo waɗande fof quoi, en fait. Ko man kadi wakkilanoɗo a hoore ma. Jooni, je vous invite, HDM FSKZ officiel page on innete. Venez vous abonner, a faami. Inchallah, meɗen arde, on se prépare quoi, dal. Na piiji ɗin fof waalete ɗo quoi, en fait. Meɗen mari quoi. Mais donc, vous inquiétez pas. Surprise, miɗo anndi ko surprise wono. Ay ka, hay an lan anndi on smati weloyte quoi, inchallah, je t'assure. Jooni frère, aɗa yangon ɗum. Min ko minnata, ko saati kon, hino laati, jaaraay mo kala no hawjana ko woni wo quoi. Ɓe anna e hoore maɓɓe kadi. Huunde ko weli wo, ko yeeso weli quoi. Ɓen ne satte, satte haa mi ara e nde weloyi quoi. Araali tun muusi. Ay ka. Jooni haray. Woyo waɗu après a cappella. Ok. Mi faama. Hari meɗen wayntaade koy. Non, kasi non, après ko min ko monté ko mi ɗumano. Ay nay jooni ɗa faala ko yo ɓe waɗu ka a cappella gooto, après si clôture on quoi. Ah, d'accord. Si ɗuuɗaali ga. Non, non, si ɗuuɗaali. Mo ɓe rek. Ɗo waɗi. Rek seeɗa rek. Ok. Ɓeydu volume o. Ko dansa. Oɗon waɗi CD. Oɗon waɗi CD. Abo sans instrumental. Ah. Ɗum ɗo noon, nde foto ɗum de. Jooni seeɗa, tura si ɗuuɗal nan. Mi est-ce que accu men joua ɗum nan? Balance. Aru, intro. Naalugo ko ɗuuɗi. On inviti men weltike, men weltorike fop. Fota fota ko on ɗon waɗande men ko meɗen reeni no moƴƴi quoi, a faami ka, parce que ɗum ɗo ko on ɗon mi waɗande ɗo, na buy waɗanta men ɗum ɗo quoi. En plus lan anndi ɗum ɗo on alaa men yoɓinde ɗum, ko jikke won ɗon waɗire ɗum ɗo. Weli men, men weltori, mais si Allah jaɓi, inchallah, au final ɓurtay welugol quoi. Sen Guinée TV lan weltani on fota fota, wona seeɗa. Big up yourself. Yo, big up, big up, big, big. Ok, haray en yii ko frère ɓe men ɓe waɗi ɗo kon, haray ɓee ɗo ko jarɓe wallitegol, machallah, hiɓe mari talent moƴƴo mom. Haray ko menen hewtunoo ɗo hannde Sen Guinée TV wonnoo ko hewti ɗo, e wonnoo e yaadude ɓe frère ɓe mon ɗo, awa haray en nanii ko ɓe wi'i kon. Jooni haray men wayntoto on tun fii saa'iiji arooji, inchallah. Merci beaucoup.